Мало, мало. Малалла. Ну, ҫивӗччине ларса пӑхар-ха. Что, карм тебе? Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ ял-йыш, курма килнӗ хӑнасем. Пӗтӗм чӗререн сире ҫӗнӗ 2017 ҫулпа тата ҫывхарса килекен Христос ҫуралнӑ ҫутӑ кунпа саламлатпӑр. Паян пирӗн ялта савӑнӑҫлӑ уяв. Мӗн чухлӗ ҫын пуҫтарӑннӑ кунта? Мӗн тӗллевпе пуҫтарӑннӑ-ши кунта халӑх? Ял историйӗнче паллӑ пулӑм, юсаса ҫӗнетнӗ ҫуртра спорт залӗ уҫӑлать. Спорт залӗ уҫӑлни кашни ялти кашни ҫын сывлӑхне ҫирӗплетме май парать. Апла пулсан спорт вӑл сывлӑх? Паллах, кашни ҫыннӑн чи пысӑк тупра вӑл сывлӑх. И-мӗн пуян, тӑванӑм, сывлӑх пуян. Сывлӑх ҫул памасӑр ӑҫта каян? тенӗ чӑваш халӑх поэчӗ Митта Ваҫлейӗ. Элпиҫпе Кармал ялӗнчи спортзала савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫма хаклӑ хӑнасем килсе ҫитнӗ. Тархасшӑн. Пурне те тӳрӗ тӑма ыйтатпӑр. Чӑваш Республикин гимнӗ янӑрать. Пиҫсе тухнӑ ҫӗн ҫӑкӑр вӗри. Вӑл хӗвел пек таса ҫав тери. Вӑл хӑнашӑн ялан чи хакли. Вӑл этемлӗхшӗн ӗмӗр асли. Хаклӑ хӑнасене хапӑл туса ҫак ҫӑкӑр-тӑвара ас тивсе пӑхма сӗнетпӗр. Тархасшӑн. Елпӳҫ Кармал ялӗнчи спортзал уҫӑлнине пӗлтерекен лентӑна касса уҫма ҫак хӑнасене ирӗк паратпӑр. Сергей Сильвестрович Шелтуков, Алексей Юрьевич Лапшин, Леонид Анатольевич Кошкин. Ялти спортзал уҫӑлнине халалланӑ уява малалла тӑсатпӑр. Паян кунта тӗрлӗ ҫынсем пуҫтарӑннӑ. Ял халӑхӗ, хӑнасем, шкулта вӗрентекенсемпе вӗренекенсем, паллӑ спортсменсем, спорта тата физкультурӑна юратакансем. Апла пулсассӑн пурне те кӑмӑлтан хӗрӳллӗрен те хӗрӳллӗ салам! Пуян пуян мар, сывлӑх пуян, сывлӑхран хакли нимӗн те ҫук теҫҫӗ халӑхра. Ӳт-пӗве ҫирӗплет пурнӑҫра, ваттисен сӑмахне тыт асра. Сывлӑха ҫамрӑкран эс упра, сывлӑх ҫеҫ илем кӳрет ҫынна. Паянхи уяв ячӗпе ҫак паллӑ пулӑмпа саламламашкӑн эпир республикӑри физкультурӑпа спорт министрне Сергей Сильвестрович Шелтукова сӑмах парасшӑн. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе сире. Асамлӑ вӑхӑт пулсан та ҫак ҫакӑн пек спортзала волшебный палочкӑпа тытса тума ҫук. Ҫавӑнпа та тав тӑвасшӑн пурне те ҫак спортзала уҫма пулӑшнӑ ҫынсене. Кунта паянхи кун кӗрешме те пулать. Ведь Да, да, кости поломать тем пек кӑштах. Ҫавӑнпа та питӗ кирлӗ япала. Кунта запрет пулмасть пулин те килсе ҫӳреме ачасене те, ял ҫыннисене те. Ҫавӑнпа та пурне те каласшӑн, спортпа туслӑ пулар. Кармал, Элпӳҫ ачисем яланах вӗсем вӑйлӑ пулнӑ. Малашне те ҫирӗплӗ ачасем ҫак тӑрӑхран тухасса шансах тӑратпӑр. Спортсменсем пулаҫҫӗ вӗсем, трактористсем пулаҫҫӗ, инженерсем, но вӗсем питӗ ҫирӗп, вӑйлӑ ачасем тухма пултараҫҫӗ ҫакӑнтан. Тавтапуҫ Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе сире пурне те. Тавах, Сергей Сильвестрович. Маллӑ вара сӑмах Ҫирӗклӗ Шӑхаль ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхне Леонид Анатольевич Кошкина. Ырӑ кун пултӑр пурне те, Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе пурне те. Паянхи кун те пирӗн кунта только тав сӑмахӗ каламалли пур. Кунта пуҫласшӑн эп тав сӑмахӗ калама Юрий Михайловичран. Юрий Михайлович пулмасан ку здани те пулмалла мар. Вӑл ҫак зданине ялти ҫамрӑксем хӑйсен сывлӑхӗсене вӑйлатчӑр тесе халалласа пачӗ. Вӗсен ывӑлӗсем Ҫак зданинчен кунта ӗнтӗ ялти пысӑкрах ял-йышсем этот ӳссе тухса кайнӑ ял-йышсем пулӑшнипе пысӑк пысӑк тем пӗчӗккӗ теме ҫук, пысӑк та спорт клуб вӑл. Питӗ лайӑх япала тесе каласшӑн. Спортзал ытлашши пысӑк тетпӗр. Спортклуб пирӗн Элпуҫ Кармалшӑн как раз лайӑх тесен. Кунта пурте кӗрсе тухма пултараҫҫӗ. Ҫамрӑксем каланипе кунта никама та чармаҫҫӗ вот. Малашне ваттисем те асфальт ҫине утса тухакансем кунта кӗрсе заниматься тума пултараҫҫӗ. Ӑшӑнма та пултараҫҫӗ, шӑнса кайсан, если что. Ҫавӑнпа та Пирӗн Элпуҫ Кармалшӑн ку питӗ пысӑк праздник. Ҫавӑнпа та ҫамрӑксене, Юрий Михайлович, сирӗн ҫемьене эпӗ хамӑн Ҫирӗклӗ Шӑхаль ял администрацине питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. И ҫавӑн пекех ӗнтӗ кунта самый нумайрах инициатива панӑ ҫынсене благодарный Благодарственный грамота ҫырса килтӗмӗр эпир. Пӗрремӗшӗнче Лапшину Александру Юрьевичу за большой вклад в развитие и пропаганду физической культуры и спорта. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ хамӑр ял пулмасан та уже хам, хам пулмасан тесе каламалла марччӗ ӗнтӗ. Давно хамӑр ял ҫынни Егор Иван Васильевича. За большой вклад в развитие пропаганды физкультуры. Сирӗнсӗр мӗнле пултӑр кунта спорт? Ачасем вӑйлӑ вӗрен. Халь ӗнтӗ шӑпах сӑмах пама вӑхӑт ҫитрӗ пулӗ. Лапшин Юрий Михайловича тархасшӑн. Ырӑ кун пурне те. Конечно, паянхи кун вӑл савӑнӑҫлӑ кун. Эп санпа савӑнап. Ялта спортсменсем, ӑслӑ ачасем нумаййипе тата ӑслӑрах пулччӑр. Ӗнер те эп хам пӗчӗк Сашука внука ҫавӑртрӑм та кунта ҫакӑнта килтӗм. Эп те чупса та пӑхрӑм, футбол выляса та пӑхрӑм. Киле кайнӑ хыҫҫӑн шутсӑр савӑнӑҫлӑ, кӑмӑллӑ. Ҫавӑнпа та пурне те ҫакӑнта килме ыйтатӑп. Килме ҫакӑнта килсе хӑвӑрӑн сывлӑха ҫирӗплетме и хӑвӑрӑнпа пӗрле туссене, тантӑшсене илсе килме сунатӑп сӗнетӗп. Спасибо пурне те. Конечно, сана каласа парасшӑн. Ялти ҫамрӑксем тепӗр. Ялти ҫамрӑксем пирӗн дружный темелле кӑна вырӑсла дружно пулать ӗнтӗ. Чалсоне туса хучӗҫ вӑн. Молодцы. Кӑна туса хучӗҫ. Молодцы. Тата эп ҫавна сӗнесшӗн Кармалтипе Элпӳсӗнчи вот масарти пӳртсене ӗнер пӗр виҫ кун калла кайса куртӑм Урмарск района. Пӳрте, вот ҫавӑн пек пӳртсем туса хумалла. Халь кунта туса пӗтертӗмӗр, ҫавсене хамӑр эпир тоже ватӑлатпӑр. Эсир кунта пурте ватӑ ҫынсем. Ҫавӑнпа ҫав пӳртсе тепӗр кӑҫалхи ҫул тума тесе тӑрӑшасшӑн. Тавах, вот ҫакӑн пек напутствисене ҫамрӑксем. Малалла эпир савӑнса тӑратпӑр ӗнтӗ хамӑрӑн Елчӗк ен ентешлӗхӗн ертӳҫи те пирӗн Елпиҫпе Кармал ялӗнчен. Вӑл Чӑваш Республикин спорт кӗрешӗвӗн федераци общество организацийӗн президенчӗ Алексей Юрьевич Лапшин. Сире сӑмах. Тавтапуҫ. Вот пӑхса тӑрап та тӗрлӗ ҫӗрте пулса курап, тӗрлӗ мероприяти, соревнованисенче мӗнле лайӑх организованно тав сӑмахне калас килет пуҫласах организаторсене, вот ертсе пыракансене, да, пӗтӗм сӑмаххисене хатӗрленӗ, лайӑх ертсе пыраҫ. Унтан сельсовет тоже хатӗрленнӗ, грамотӑсем майланӑ. Чӑн, чӑн тӗрӗс грамотӑсем вот Александр Юрьевич и Иван Васильевич вӗсем иккӗш пӗрле калаҫса ку вӗсен идеи, может быть, малтанах шутланчӗ, кун пекех пит лайӑх пулать тесе шутламанччӗ, но халь килсе курнӑ хыҫҫӑн вот прям чун савӑнать. Молодцы. Ӗнер тоже атте, атте калашле, ӗнер тоже сырнӑ, кунта спортзала килтӗм, ӗнер тоже кӗрешсе те пӑхрӑм кунта, чупса та пӑхрӑм. Кунта пур аслӑрах аслӑраххисем те пур арҫынсем, аслӑрах хӗрарӑмсем те ӗнер заниматься тӑваҫ кунта. Вот сӗре лайӑх, вот мӗн каласа хӑварас килет. Пӗччен хуть те мӗнле ӑслӑ пулсан та ним те тӑваймастӑр да ведь. Паянхи кун эпир Шупашкарта ӗҫлетпӗр, вот именно кампа пӗрле пулнӑ ковер ҫинче, кампа пӗрле Елчӗкре соревнованисенче паллашнӑ. Ҫавсемпе пӗрле пулса паянхи кун пирӗн ӗҫсем йӗркеленсе лайӑх пыраҫ. Нумайӑшӗ, наверное, завидуют, чӑвашла мӗнле вулать-ха, наверное, именно пирӗн эпир ҫав пек туслӑ пулма пултарайнипе. Паянхи кун пӑхӑр, самый вӑйлӑ Елчӗк ҫыннисем пурте кунта килнӗ. Эп каласа каласшӑн, вот именно паян, паян пирӗн ялсем ҫакӑнта пӗрле пуҫтар, пуҫтарӑнса, пӗр-пӗринпе паллашса, аслисемпе ҫамрӑкраххисем, даже юлашки вӑхӑтра яла килсен палламастӑн. Хулара пулсан тем более палламастӑн. Паянхи кун кунта эпир пӗр-пӗринпе паллашатпӑр, ҫӗнӗрен хамӑр ялта пулсан та пӗр-пӗрне паллатпӑр. Пӗр кам мӗнлерех, кам мӗнлерех характерлӑ, кам мӗнлерех кӑмӑллӑ, пӗр-пӗрне ҫывӑх ҫынсем кунта тупатпӑр. И Шупашкарта пӗрлерех пулма тӑрӑшатпӑр кӑна, пӗрле, пӗрле пулатпӑр. Все равно хамӑр ялсем эпир Елчӗксем пӗр-пӗрне яланах пӗр-пӗрле туслӑ пурӑннӑ Шупашкарта. Вот хӑнасем килнӗ хӑнасем те вот кураҫҫӗсем, эп сене уверен уже, даже каламас, сӗнсе те каламас, уверен, вӗсем пурте хӑйсен ялӗнче ҫакӑн пек спортзал уҫасшӑн пулаҫҫӗсем. Ҫакӑн пек ҫамрӑксем пӗр-пӗринпе паллашса, эпир паянхи кун хамӑр ял, пирӗн ялсем ҫакна вӑйлӑ пулмалла, туслӑ пулмалла. Кайран пӗр-пӗрин патне хӑнана ҫӳремелле. Ҫавна вара интереслӗ соревнованисем пулаҫҫӗ, ҫавӑнпа интереслӗ пирӗн пуласлӑх пулать. Тепӗр хут каласа парасшӑн, хуть те мӗнле ӑслӑ ҫын пулсан та пӗччен ниме тӑваймасть. А если пӗрле, пӗрле пулсан, пилӗк ҫын, хуть те мӗнле пулсан пӗр ҫынран лайӑхтарах. Если 20 ҫын пӗрле пулма пултарайрӑмӑр тӗкке, пӗрле пӗр-пӗрне ӑнланса пӗр векторпа пӗрле маларах пултӑмӑр тӗкке, эпир пиртен вӑйли пулмасть. А ӑна пӗрле пулма пӗрле пулма. Ӑна пӗрле часто тӗл пулмалла, пӗр-пӗринпе калаҫмалла, пӗр-пӗринпе футболла вылямалла, пӗр-пӗринпе, может быть, хирӗҫмелле, пӗр-пӗринпе юлташланмалла, нумай тумалла. Вот тоже часто, часто калап, вот Пӗр-пӗр мӗнле ҫак япалана каласа ҫирӗплетсе хӑварма. Пӗрре кайнӑччӗ Урала, Уралта вӗсем ылтӑн пуҫта ылтӑн кӑлараҫ. Унта драгоценный каменьсем тоже тухаҫ. А драгоценный каменьсем, чтобы йӑлтӑртатса тесен, барабан пурак барабан. Барабан ӑшне пӑрахаҫ та вӗсем малтан щебенка пек кӑна курӑнаҫ. Щебень ҫинчен вӗсем пӗлет кӑшне кӑлармалли. Барабан ӑшне пӑрахаҫ та пӗр сехет ҫавӑрттараҫ. Пӗр сехет ҫавӑрттарнӑ хыҫҫӑн тӗрлӗ-тӗрлӗ тӗслӗ драгоценный каменьсем тухаҫ. Ҫавӑнпа та каласшӑн, эпир пурте вӑйлӑ, пурте ӑслӑ, но пока пӗрле пӗр-пӗринпе ҫавӑн пек вот спортзалта паянхи кун сӗре вот спортзал пире пурне те аслисене те, ҫамрӑксене те, пӗчӗккисене те, хуларисене те, ялтисене те, хӗрарӑмсем арҫынсене веҫ пӗрлештерет, пӗр-пӗрне палла пуҫлатпӑр, пӗр-пӗрне калаҫа пуҫлатпӑр. Сӗре лайӑх. Эп савӑнап, малашне те ҫавӑн пек поддержать тума тӑрӑшатпӑр яла, нихҫан та манса каймастпӑр. Тепӗр цель уже атте каларӗ мӗн тумаллине, ӑна тӑвса тоже ҫулла кӗркуннеччен. Сире те пурне те Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе ырлӑх, сывлӑх, телей, пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑнӑр. Спасибо. Тавах. Малалла сӑмах район администрацийӗн строительствӑпа коммуналлӑ хуҫалӑх уйрӑмӗн ертӳҫине Николай Петрович Петрова. Пурне те ырӑ кун. Сире Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламлап, ҫывхарса килекен Раштав уяв ячӗпе. Вот кунта каларӗҫ пирӗн умӑн спорта вӑл спортзал тепӗр эпир, вӑл строить тӑвать, ремонт тӑвать, вӑл ҫынна пӗрлештерет. Ҫав пӗрлешӳ ӗнтӗ малалла та аталанса пытӑр. Сире пурне те спортзал уҫнӑ ятпа саламлатӑп. Тавах. Сӑмах Елчӗк районӗнчи депутатсен канашӗн депутатне, АСК Яльчики хуҫалӑх ертӳҫине Галкин Юрий Васильевича. Хисеплӗ Кармал Глебович ҫамрӑкӗсем, ватти, вӗтти, сире пурсӑра та Ҫӗнӗ ҫул ачипе саламлатӑп. Ҫавӑн пекех паянхи кун ҫак спорт клуб, спортзал уҫӑлнӑ ятпа пурсӑра та саламлатӑп. Ырлӑх-сывлӑх, телей сунатӑп Ҫӗнӗ ҫулта. Ҫавӑн пекех Ҫӗнӗ ҫулта малашне тата ҫакӑн пек спорт клубра сывлӑха, вӑй-хала ҫирӗплетмешкӗн пурне сунатӑп. Хама Елчӗк район пухӑвӗн депутачӗ пулнӑ май ҫак ҫак ялтан та ҫав пекех Хӑвӑлҫырмапа Килпеш ялӗнчен ҫав пекех вӗсен пирӗн ял Хӑвӑлҫырма ялӗсенчен те ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Мӗн каласшӑн эпӗ? Вӑл ҫакӑн пек спорт клуб уҫни питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ япала. Вӑл ҫамрӑксене вӑй-хал пулма, пухма, малашлӑха тата вӑйлӑрах пухма, пысӑк ҫитӗнӳсем тума район, район шайӗнче, республика шайӗнче, Россия шайӗнче май парать. Пӗчӗк ӗҫ подарок хамӑр енчен. Малла вара сӑмах Ҫирӗклӗ Шӑхалӗнчи пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкул директорне Карчиков Виктор Витальевича. Хаклӑ ял-йыш тата курма килнӗ хӑнасем, сире те, сире паянхи уяв ячӗпе, ҫавӑн пекех Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе чун-чӗререн саламлатӑп. Ҫавӑн пекех эсир питӗ лайӑх пӗлетӗр, пирӗн кӑҫал ашшӗ-амӑшӗсен ҫулӗ Если ҫемье пулчӗ тикки, вӑл ачисем те пулаҫҫӗ, пурте пулаҫҫӗ. Пире яла мӗн ҫитмест? Ача, ачасем ҫитмеҫҫӗ. Ачасем пулсассӑн питӗ нумай эпир ҫитӗнӳсем тума пултаратпӑр. Чата тепӗр сӑмахпа каласассӑн, кунта Юрий Михайловичпа Августина Константиновна эпӗ питӗ пысӑк тав сӑмахӗ тайма пуҫ тесе каласшӑн. Ҫакӑн пек вӑл вӗсем виҫӗ ывӑла Тӗреклӗ ҫул ҫине ҫул уҫса панӑ. И ҫавӑн пекех вӗсем ашшӗ-амӑшӗнчен пример илсе яла та и хамӑрӑн Чӑваш Республикине те вӗсем аталантарса пыраҫҫӗ тесе каласшӑн эпӗ. Юрий Михайлович, тепӗр хут сирӗн умра тайма пуҫ тесе каласшӑн. Ҫавӑн пекех эпӗ ку ялта нумай ҫул ӗҫленӗ, 16 ҫул ӗҫленӗ. Нихҫан та мана ун пек усалпа асӑнса курман. Эпӗ ял халӑхне те питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласа хӑварасшӑн. Сирӗн ҫакӑнта ҫӳремелле кӑна ӗҫ, малла ҫакӑнта спортзалра заниматься тумалла сирӗн и питӗ ҫирӗп сывлӑх тума пухма пултаратӑр. Тепӗр хут сире ҫак уяв ячӗпе. Пирӗн пата хӑнасем те килсе ҫитнӗ. Победа ООО ертӳҫи Головин Николай Александрович. Ӑна сӑмах паратпӑр. Хисеплӗ Элпуҫ Кармалсем, сире малтанах эпӗ сывлӑх сунатӑп. Мӗн каламалла паянхи кун? Ҫакӑн пек ӗҫ вӑл питӗ тараватлӑ, питӗ пысӑк ӗҫ темелле. Вӗсем, ҫакна тӑвакансем, ҫакӑнта чарӑнса ан тӑччӑр. Вӗсем ҫак мӗнле каламалла, ҫакӑн пек пӗчӗкрех те спортзалтан пуҫланӑ пулсан тата та пысӑкрах сирӗн ӗмӗтсем малалла пулччӑр. Юрий Михайловичӑн ывӑлӗсене ҫул тата уҫӑлса пыччӑр, вӗсен ҫулӗсем уҫӑлса пырсассӑн эпӗ шутлап, что тепӗр вунӑ ҫултан ҫакӑн ҫумӗнче тата пысӑк спортзал пулать пуль тесе. Ҫавӑнпа ырлӑх-сывлӑх сире сунатӑп. Эпӗ ӗнтӗ чӑнах та пӑртак кӑна ку спортзалта кунпа выляймастӑн, но эп кӑна ӗнтӗ Иван Васильевич сире парасшӑн. Шкулта ачасем выляса ҫакӑнта выляччӑр, кӑҫта выляҫҫӗ, ырлӑх-сывлӑх. Иван Васильевич пек ҫынсем сирӗн таврара тата нумайрах. Пирӗн Елчӗк районӗнчи тата нумайрах пулччӑр вӗсем. Давай. Спасибо. С Новым годом пурне те! Тата хӑнасем пур пирӗн патӗнче. Аслӑ Елчӗк тӑрӑхӗнчен килсе ҫитнӗ вӗсем. Чернов Вадим Владимирович тата Петрушкин Владимир Петрович. Пурне те ырӑ кун пултӑр, пурне те с Новым годом. Эп нумай калаҫмас, кунта мантра аслисем лайӑх сӑмахсем каларӗҫ, ҫыпҫӑнатпӑр эпир. Ман мӗн тесе калас, вот Леша вӑл тӑрӑс сӑмах калать. Паян Леша Елчӗк районӗнче питӗ вӑйлӑ вӑй хурать. Ҫавӑнпа та вӑл эп учени каларӑм, аслисенче вольный борьба кунӗ пурте пӗрле пурӑн, пурте пӗрле пурӑнсан, пӗр-пӗрне ӑнлансан вӑл ҫавӑнта пулать пирӗн малашлӑх. С Новым годом, пурне! Тата саламлас текенсем, сӑмах илес текенсем, парне кӳрес текенсем ҫук-и? Ял йышӗнче тухса калаҫса. Ял йышран. Ҫук-и? Вӑтанатпӑр ҫапла ведь. Юрӗ. Пурне те уяв ячӗпе, паянхи пулӑм, чаплӑ пулӑм, паллӑ пулӑм ячӗпе пирӗн уяв вӗҫленмест-ха, вӑл малалла тӑсӑлать. Шкул ачисенчен парне йышӑнса илме ыйтатпӑр. Три белых коня ташӑ. Эсир пӗлетӗр ӗнтӗ, Кармал Элпуҫ ялӗнчен Ҫак 20 ҫул хушшинче нумай паллӑ-паллӑ спортсменсем тухрӗҫ. Вӗсем хушшинче вунна яхӑн мастер спортӑсем, вунвиҫҫе яхӑн кандидат мастера спортӑсем. Вӗсем почти паян пурте ҫакӑнта пухӑннӑ. Просто тухма вӑтанаҫҫӗ. Пофамильно калас тесе тесшӗнччӗ, пӗри те калаттармарӗҫ. Ҫакӑнта Тухмашкӑн ял ҫамрӑкӗсем укҫа нумай пухнӑ, пурте панӑ тенӗ списокне те вуласа парасшӑнччӗ, тата калаттармаҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсем списокӗсем веҫ пурин те пур, кам миҫе пин панӑ унта, большинство пурте 5 пин панӑ, ҫавӑнпа пурне те тав сӑмахӗ калас килет ял ҫамрӑкӗсене. Действительно вӗсем кар тӑрса, пӗр-пӗрне ӑнланса, пулӑшса ҫак хитре-хитре пӗчӗккӗ кӑна спортзала хута ятӑмӑр. Остыли реки, и земля остыла, И чуть нахохлились дома. Это в городе тепло и сыро, Это в городе тепло и сыро, А за городом зима, зима, зима. И уносит меня, и уносит меня Звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня, Декабрь, январь и февраль. И уносит меня, и уносит меня Звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня, Декабрь, январь и февраль. Зима раскрыла снежные объятия, И до весны все дремлет тут. Только елки в треугольных платьях, Только елки в треугольных платьях Мне навстречу все бегут, бегут и бегут. И уносит меня, и уносит меня Звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня, Декабрь, январь и февраль. И уносит меня, и уносит меня Звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня, застыла, но я мороза не боюсь. Это в городе мне грустно было, это в городе мне грустно было, а за городом смеюсь, смеюсь, смеюсь. И уносит меня, и уносит меня звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня, декабрь, январь и февраль. И уносят меня, и уносят меня в звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня, декабрь, январь и февраль. И уносит меня, и уносит меня в звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня, декабрь, январь и февраль. Декабрь, январь и февраль. Тепӗр ташӑ саламӗ вӑл тӑххӑрмӗш класра вӗренекен хӗрачасен ташши. Юрлар кӑна юрлар, ай, тӑванӑсем, шӑнкӑрав пек сасӑра янратса. Асилер-ха тӑван, ай, ларар-ха, ырӑ лайӑх кунсене мухтаса. Ырӑ лайӑх кунсене мухтаса. Ҫӑка патак, шурӑ патак, авӑнмасӑр мӗн тутӑр? Ваня патне тӑванӗ килсен савӑнмасӑр мӗн тутӑр? Ҫӑка патак, шурӑ патак, авӑнмасӑр мӗн тутӑр? Ваня патне тӑванӗ килсен савӑнмасӑр мӗн тутӑр? Ҫыранӗсем ҫырӑ шывӗ таса, мӗншӗн ҫырма тесе те калас мар. Тӑванӗсем лайӑх кӑмӑл ырӑ, мӗншӗн тӑван тесе те калас мар. Мӗншӗн тӑван тесе те калас мар. Ҫӑка патак, шурӑ патак, авӑнмасӑр мӗн тутӑр? Ваня патне тӑванӗ килсен савӑнмасӑр мӗн тутӑр? Ҫӑка патак, шурӑ патак, авӑнмасӑр мӗн тутӑр? Ваня патне тӑванӗ килсен савӑнмасӑр мӗн тутӑр? Нумай туса илнӗ пӗр-пӗрне алӑ ҫупса салнӑ. Ҫапла вӗт-ха, чӑннипех те ҫав тери кӑмӑллӑ, хӑватлӑ уяв ячӗпе! Эй, каласрах туссем! Авӑлтачки куккук юрлать шӑпчӑк, хурӑнлӑхпа хӑвалӑх хушшинче. Ӗҫӗр ҫийӗр тӑван, выльӑр кулӑр, тӑван ӗҫке ҫики те пӗтиччен, тӑван ӗҫке ҫики те пӗтиччен. Ҫӑка патак, шурӑ патак, авӑнмасӑр мӗн тутӑр? Ваня патне тӑванӗ килсен савӑнмасӑр мӗн тутӑр? Ҫӑка патак, шурӑ патак, авӑнмасӑр мӗн тутӑр? Ваня патне тӑванӗ килсен савӑнмасӑр мӗн тутӑр? Ҫӑка патак, шурӑ патак, авӑнмасӑр мӗн тутӑр? Ваня патне тӑванӗ килсен савӑнмасӑр мӗн тутӑр? Ҫӑка патак, шурӑ патак, авӑнмасӑр мӗн тутӑр? Ваня патне тӑванӗ килсен савӑнмасӑр мӗн тутӑр? Вот ҫапла, э! Спасибо, тавра выставок туссем. Думали калас та паян эп ҫав тери хавас. Ҫакӑнта сирӗнпе пӗрле пулма чӑннипех те ҫав тери кӑмӑллӑ уяв. Спорт зал уҫни вӑл пирӗн мӗнле калас та ялшӑн, пирӗн районшӑн ҫав тери хӑватлӑ пулӑм. Енчен те эпир спортпа туслӑ пулсан, ман шутпа, 2017 ҫул вӑл пирӗншӗн ҫав тери ҫӑмӑл та кӑмӑллӑ ҫул пулӗ. Ҫапла, туссем? Апла пулсан тепӗр хутчен пӗр-пӗрне сывлӑх сунса, телей сунса, сире хисеплесе чӑннипех те ҫак кӑмӑллӑ уяв ячӗпе саламласа юрӑ парне пултӑр. Эсир ку юрра пурте пӗлетӗр, юрӑ ячӗ парнелерӗм тархасшӑн сӑмах хисеп пӗлсен пурте пӗрле юрлатпӑр. Ҫапла, туссем, хирӗҫ мар пуль? Апла пулсан карӑмӑр. Эп куратӑп сирӗн витре йӑлкӑлӑ лайӑх. Ҫав тери кӑмӑллӑ ҫанталӑк, ҫав тери кӑмӑллӑ, хӑватлӑ ҫынсем паян пуҫтарӑннӑ кунта пулса вӗрчен уяв ячӗпе пурне те. Пурне юрлатпӑр. Ҫуркунне тӗл пултӑм эп сана, туссем вӑтанмастпӑр. Вӑтанса калаҫрӑм эп санпа. Парнелерӗм, парнелерӗм, пӗр сана ҫеҫ парнелерӗм. Парнелерӗм хам юратӑва. Туссем юрлатпӑр. Парнелерӗм, пӗр сана ҫеҫ парнелерӗм. Парнелерӗм хам юратӑва. Пӗлӗтсем шӑваҫҫӗ аякка. Инҫете каяҫҫӗ шухӑшсем. Эс юрлаттӑн, эп итлеттӗм, шӑпчӑк сассуна итлеттӗм. Ҫуллахи илемлӗ каҫсенче. Эс юрлаттӑн, эп итлеттӗм, шӑпчӑк сассуна итлеттӗм. Ҫуллахи илемлӗ каҫсенче. Маттурсем! Танцуют все! Ҫамрӑксем шанса каймарӗҫ-и? Ташламалла ҫапла-и? Да! Вӑйӑра Куҫран яраттӑм ӑсатса. Хыттӑн чуптӑваттӑн эс мана. Авӑнатчӗҫ, явӑнатчӗҫ, вырӑнсем пуҫне таятчӗҫ, пирӗн юратӑва ӑмсанса. Авӑнатчӗҫ, явӑнатчӗҫ, вырӑнсем пуҫне таятчӗҫ, пирӗн юратӑва ӑмсанса. Ҫуркунне тӗл пултӑм эп сана, парнелерӗм хам юратӑва. Кунсем иртрӗҫ, ҫулсем иртрӗҫ, анчах лӑпланма пӗлмерӗҫ, юратупа туслӑх чӗрере. Кунсем иртрӗҫ, ҫулсем иртрӗҫ, анчах лӑпланма пӗлмерӗҫ, юратупа туслӑх чӗрере. Туссем, аллисем ҫӳлте ҫапла, э? Ҫамрӑксем! Уяв ячӗпе! Тепӗр хутчен пурте пӗрле. Ҫуркунне тӗл пултӑм, вӑтанса калаҫрӑм. Пынчисем парнелерӗм, пӗр сана ҫеҫ парнелерӗм, парнелерӗм хам юратӑва. Парнелерӗм, парнелерӗм, пӗр сана ҫеҫ парнелерӗм, парнелерӗм хам юратӑва. Туссем хутчен ҫӗн ҫул ячӗпе сывлӑх пултӑр ҫапла-и? Ял хитреленсе пытӑр, спортпа ялан туслӑ пулар. Ҫапла-и? Пирӗн ҫамрӑксене, мӗнле калас та, ҫамрӑксенчи пуласлӑх. Апла пулсан пӗр-пӗрне те пӗр хутчен алӑ ҫупса саламлар. Ҫав тери хӑватлӑ уяв ячӗпе. Спасибо, тавтапуҫ! Спасибо, туссем, тавтапуҫ тавах. И паян Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе пурне те! Эс аслати пулсан, эп ҫутӑ ҫиҫӗм тараймӑн алманран. Инҫе савниҫӗм, миҫе чипер яшран. Сана суйларӑм, ҫук пулӗ халь манран. Телейлӗ арӑм, асту ҫакна, эс ман кӑна. Эсӗ ӑраскал парни, кун пирки пӗлет кашни. Эп ҫӳпҫи, эс ху пӗлчи, тӗрӗс-и ак каччи. Ҫавӑнпа та айккинчен эс ҫӳре ют хӗрсенчен. Ҫупкӑ хыттӑн лекесрен савнӑ мӑшӑрӑм шиклен. Юрат мана, анчах эс мана, анчах культура керменне килтен виҫ утӑм паян кам концертне васкатӑн тусӑм мӗн чухлӗ пикепе дуэт юрлатӑн тен вӑрттӑн вӗсемпе эс тӗл пулатӑн асту ҫакна эс ман кӑна эсӗ ӑраскал парни кун пирки пӗлет кашни эп ҫӳпҫи эс ху пӗлчи тӗрӗс-и ак каччи ҫавӑнпа та айккинчен эс ҫӳре ют хӗрсенчен. Регина Ласковская. Спасибо, Таврапуҫ. Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе сире пурне те. Спортпа туслӑ пулӑр. Туссем таша таша плай. Эй, Мӑшӑра ҫеҫ пикерен, суйласа чӗрен илсен, чаплӑ туй кӗрлеттерсен, эпӗ ҫавӑртӑм ҫемье, пӗр юрра шӑрантарса, кун каҫатпӑр арӑмпа, алла-аллӑн тытӑнса, утӑмлатпӑр пӗр ҫулпа. Пурнӑҫ савӑк мар пӗччен, пурӑсси авланнинчен, арӑм юнашар пулса, мурайне витмест тусан, кулленех чашка-чашка, пучахра пиҫет яшка, уявсем ҫитсен вара шӑрттанпа хумлумра. Аплодисменты! Зажигаем! Ҫӗр ҫинчи мӗн пур хуса, хӑмсанать мана хытах. Хупахра лара-лара, эпӗ ывӑнтӑм ара. Хӑмӑт тӑхӑнма мана ҫук никам та хистемен. Тав тӑватӑп шӑпана, эп телейлӗ пуринчен. Пурнӑҫ савӑк мар пӗччен, пурӑсси авланнинчен. Арӑм юнашар пулса, урайне витмест тусан. Кулленех чашка-чашка, вучахра пиҫет яшка. Уявсем ҫитсен вара шӑрттанпа кумра. Чун юратнӑ арӑма ман пӗлесчӗ упрама, кӑмӑлӗ унсар ҫу пек, сӑнӗ хӳхӗм кӗл чечек. Ҫак хӗртен ахаль ыйтман эп хама тухма качча, чи паха парне унран ҫук тулли ача-пӑча. Пурнӑҫ савӑк мар пӗччен, пур усси авланнинчен, арӑм юнашар пулсан, урайне витмест тусан, кулленех чашка-чашка, пучахра пиҫет яшка, уявсем ҫитсен вара шӑрттанпа купловра. Икатти ман иканне, хисеплетӗп кашнине, кирлӗ-и сӗнӳ кас-кас, пулӑшма вӗсем хавас. Чӑннипех те эп пуян, ытарми тус-тӑванран, пӗр сӗтел тавра ялан пухӑнасчӗ май пулсан. Спасибо, молодцы! Уявала, таша пырмалалла, шоу балет тӑтӑс. Каймасть ниҫтана. Карӑмӑр туссем мала, телейте юра. Тем хутчен пурне ҫӗнӗ ҫул ячӗпе! Спортзал уҫӑлнӑ ятпа! Телей сунса! Зажигаем! Эп пулса курманччӗ тинӗс хӗрринче, Тӗлӗнтермӗш юмахри пек туйӑнать кунта тӗнче. Ҫарамас ҫӳреҫҫӗ тен йӑрӑс пӳллӗ пикесем, Вӗсемпе калаҫнӑҫемӗн кӑлта-кӑлта ватман чӗрем. Епле сана чӗнеҫҫӗ Натали Верук е Кӗтерук, Утатӑн ҫаврӑнса пӑхмасӑр пӗр хурав та ҫук. Ан васкасӑр чиперккеҫӗм аякка мӑнран антар, Ывӑнмасӑр чучча пӗрле ташла, ташла эс чу, ташла эс ча, ташла эс чу, ча-ча, чу-чу-ча, чу-ча-ча, чу, ташла эс чу, ташла эс ча, ташла эс чу, ча-ча, чу-чу-ча, чу-ча-ча, чу-чу-ча. Вӗсене чӑматӑп хирӗҫ шухӑ эп чунпа, Ӑмӑртса шывра ишетӗп ҫӑткӑн шур акулӑпа. Йӑл кулать хӗвел йӑвашшӑн янкӑр ҫӳллӗ тӳпере, Хӗрсенчен куҫа илеймӗн тепринчен тепри ай хитре. Эп тӑхӑнатӑп тӗксӗм куҫлӑ, эп хавас та чӑнкӑ яш, Чечек пек хӳхӗмскерӗм эсӗ манпала паллаш. Ан васкасӑр чиперккеҫӗм аякка манран антар, Ывӑнмасӑр чу-ча-ча пӗрле ташла. Ташла эс чу, ташла эс ча, ташла эс чу-ча-ча, чу-чу-ча, чу-ча-ча, чу ташла эс чу, ташла эс ча, ташла эс чу-ча-ча, чу-чу-ча, чу-ча-ча, чу-чу-ча. Ташла эс чу, ташла эс ча, ташла эс чу-ча-ча, чу-чу-ча, чу-ча-ча, чу ташла эс чу, ташла эс ча, ташла эс чу-ча-ча, чу-чу-ча, чу-ча-ча, чу ташла эс чу, ташла эс ча, ташла эс чу-ча-ча, чу-чу-ча, чу-ча-ча, чу ташла эс чу, ташла эс ча, ташла эс чу-ча-ча, чу-чу-ча, чу-ча-ча, чу-чу-ча. Спасибо, тавтапуҫ тавах туссем халь вара малла спорт вӑййисем. Ҫапла-и? Так, кадр командӑсем, да? Все, хатӗрлене пӗр. Внимание, начали! Раз, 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 Кармал команди ҫӗнтерчӗ. Приз получает. Капитан команды. Вова. Чай ӗҫме. Так, халь хӗрарӑмсем. Активно давай. Хӗрарӑмсем тухура. Элпуҫ Кармал. Элпуҫ Кармал, давай, хӗрарӑм, хортра, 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 хортра. Вӑтан тӑрӑр. Кил, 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 кил. Пиллеген, пиллеген. Вот она, она, вот нормально пиллеген. Так, хатӗр командӑсем, пиллеген, пиллеген. Внимание! Начали! Вот, хӗрарӑмсем, хӗрарӑмсем ушине те кармалсем ҫӗнтерчӗҫ. Капитан команди! Рита Кудытка пин тенкӗ чай ӗҫмешкӗн. Все, ҫакӑнпа пирӗн хаваслӑ мероприяти вӗҫленсе пырать. И халь пурте вара Апат ҫимешкӗн кунта пӗҫерсе хунӑ чай, апат, вӗри апат. Пурте пӗри те вӑтанса тӑмастпӑр, пурте куратпӑр.